Amigos y seguidores de las redes sociales, aquí no hay envidias. Hoy me reuní con 4 personas que las conocí hace 5 o 6 años, tienen sus compañías bien establecidas, tienen su equipo, tienen sus carros, tienen sus benes. Me llega por el profesionalismo, me llega todo lo que han logrado en poco tiempo. Los felicito, amigos. Aquí a nadie se le envidia nada. Todos hay que darle para adelante, amigos. Para todos sale el sol y espero que así como yo y usted logremos el sueño americano.